ngasi lamta thangja nungtin pung amaga minute ama phawba lamta gi mari ni pali matung di manga ni palani ngasi tang kunga mathoi thani lisingani ga kunga taruk ing thangja numit asigi oiba rasiful miyam da pawdam jari ahan boine lokhat sab mes rasigiful paw nungai batagani nasana nai sing tengbang bigani nasak naral sakhat pada natana miyamna phana sonagani khusau di thaganu leisa pakhang yoina nungsibana chale thoni polam lei angouba sangom bris rasigful mai thiba leiroi da ba tang banumini par kilok sing chawba thona phudok pangamjaba amadi sendong chawna tangadaba lei leisa pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam lei angangba mithun rasigful nasak naral thoina sakhat hanba ngamjagani nasana nagi mateng phangjagani miyamna yagani akala thaugi thabaktadi khu selo leisa pakhangi oina ningba mapa sagani thoni polam leisini angangba karkara sigful hakchang nungai ba watli loksing chawbi wa tadrabadi apangba mapan thokani miwa loba ngaingamdaba hoya phaba kanaroi leisa pakhangi oina masagita nasagita khanganu thoni polam leihigo thoiding amuba singara sigful miyamga mari phaba wali parki loksing sonbana khudaki oina naitong wa tukkanu marup lai gurugi wa lobana asingmani leisa pakhangi oina asa chawkhinu thoni polam leichini angangba kanyara sigful ningba thungani laibak phabatana tana wakhal su thokani hakchang nungai gani mine ikai khumna bigani asaw bana phingmana di manghan gani leisa pakhang yoina laibak yamna phai thoni polam leisini angangba mathang da lokhat saba tulara sigiful ningma mapa sagani palamba thabak pangbugi nungai jaba pokani yenaramba hantarkani nasak naral sakutkani wanga haitrabadi sokani leisa pakhang yoina aningba phungdokkinu thoni polam lei asangba higo brisika sigful miyamga loina bangamdrabasu imung manunggi wadi tabana khwaidagi phagataba numini leijaba loksing arembani ngakkanbana misang hanthagani leisa pakhangi oina nungsi maridi phagatkani thoni polam leisini angangba dhanura sigful hoya pharubana laibak thigani nakanthina naral phudot chagani napalna marupka lapnagani khantarabadi afaba mafam phangba yaba legani leisa pakhangi oina asawba uthukanu thoni polam leisini angangba makara sigful ningba thungani singnaganu afa punaba koksagani hakchang khingani khoirangbadi phathadrabadi nungaifam khangloi wadi ngangthokanu leisa pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei asangba kismis kumbara sigful asumba amadi loksing tana pambai oigadaba numini tangdangba khangdana miwa laurunu arapa satpada huranbadagi cheksingadaba numini leisa pakhangi oina ningmana ama oigani thoni polam lei higo aroi boine lokhat saba minara sigful harauba nungaiba wakhal thokpa anauba asa lakpa numini napal amadi aranbana mangoinarabadi kainagani yeknagani leisa pakhangi oina puksel chawtho'u thoni polam lei higo thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyo mahi soidana phangjagani mathang asida lojari mayamda pijaba ngasigi oibara sifal punaupu rajen khumuksamna amukana khurumjari.